Hai tibor ka hamja tanana YouTube nai tongnai rangno hingke timi ang kok kisasa sanai oro norok soyak sak khnai tongdi ani kok antam paksa borok hingke ani short film no phono nai musung tongkhana ani acting no phono nai musung tongkhana sa nai musung tong gagai bokriti purjugo subscribe bari di oro ang video dakha soi sata hairo ongnai haipina ang short film roka khlaiako norok bomo hai bisi sajak sadi short film da sajak na haino cooking omorok da sajak na ano comment khlai sadi norok je samati no ang khlainai norok ang no support khlai di te hamjangmari di ang norok ni bagai short film tubunai ketal tubuna hani tongo ang do agiwa borok bo songse no khlaijak norok oro bo nugui sajak khana acting rok sajak khana gana rok subscribe barori kana ge oma hai hamjagui nog rima hai tabo ani o channel ketalo bokrutir purjugo norok ri di ketal hingke norok nasun ang ro kes ujat no diborka.